discovery. honest dive. Hello all. We've made a new discovery. Colonist dive. Colonist dive. Colonist dive. There's a new quest available. The frontier nomads are usually far too. Colonist dive. Colonist dive. We've made a new discovery. Colonist dive. All done. showtime. Job done. Can do. Yep. Consider it done. You got it. What you need? Colonist done. Ready. Reporting in. Yes? Huh? Right away. Mission complete. Consider it done. All cleaned up. Check. Colonist done. I am already on hyperaggression. Fuck this asshole menu. Colonist done. And YouTube with his asshole shit cinema mode, kafuzit. A colonist has spotted a bottled message on a riverbank. How may I help you? Attacking target. Ready. Showtime. Right away. Locked and loaded. All right. How may I help you? All right. How may I help? Attacking target. Yep. Showtime. Reporting in. Engaging hostile. Colonist done. We won the valley. Your orders? Showtime. Can't do that. This game is already dead for me. Colonist died. Colonist died. Why in hell is this menu so much chicane and so hard to handle? What an asshole dev created this, was already hang Hopley hisself. Most option the made games, money and no love. Colonist died. Colonist died. Game industry is like these presidents on some countries on earth. There are survivors at the gate. A ragged bunch shuffled slowly. All done. We won the battle. What's up? Engaging hostile. Yep. Going in. Huh? Locked and loaded. What's up? Not gonna work. Colonist died. All right. Yes? Engaging hostile. Engaging hostile. Going. Yes? Locked and loaded. Colonist done. Colonist done. Colonist done. Colonist done. A big van stands by the gate. The back has been opened, revealing an assortment of We won the battle. Quest complete. All right. Sure thing. All right, your orders? Okay. Your orders? Roger. Reporting in. Okay. You got it. Your command? Roger. Going. this done. discovery. All right. Old world military camps are Yep. How may I help? What's up? Yes. Reporting in. Your command? Going in. Ready. Attacking target. Yes. Attacking. Not gonna work. How may I help you? Showtime. Huh? Engaging hostile. Yes? Moving. Yep. Not going to happen. There are survivors at the gate. ragged bunch shuffles slowly towards the gate. We won the battle. Ready. Engaging hostile. What's up? Not going to happen. Sorry, can't do that. Mission complete. Sure thing. What you need? Engaging hostile. Your command. Your command? Negative. What's up? Negative. Ready. Locked and loaded. Huh? Attacking. Yes. Attacking. Yep. pleasure. How may I help? We have bandits at the gate. A group of plain-looking but obviously angry survivors storms to the gate. We've made a new discovery. Bandits often ransack societies and colonies. We've met another society. Engaging hostile. How may I help? Locked and loaded. Yes? Locked and loaded. Mission complete. Quest complete. Your orders? Sounds good. Shoot. Right away. Uh-huh. Sounds good. Your command? Shoot. Sure thing. A group of colonists are pulling a big pile of fur, paws, and teeth behind them. Colonist died. All done. We've met another society. Okay. Mission complete. Okay. See the stars. Feel the waves. See the stars. See the stars. Turns out a colonist has been secretly feeding. All cleaned up. Okay. We won the battle. No one else has come to the Society's aid. In a world like this, cooperation is rare and altruism unheard of, unless there's something in it for both parties. Can't complete the order. Yes? Consider it done. Yes? Moving. Job done. My pleasure. We've made a new discovery. What's up? Shoot. Okay. discovery. There are survivors at the gate. A ragged bunch shuffles slowly toward you. Your orders? How may I help you? We've reached a milestone. We won the battle. Mission complete. Okay. All cleaned up. All right. Mission complete. Going. All done. Okay. There's a new quest available. Uh-huh. Ready. There are not many factions out there who were capable. Uh-huh. Check. All right. Of course. What you need? Roger. All right. Yep. Mission complete. Okay. New vehicle found. Okay. All done. Yes? Moving. All cleaned up. Mission complete. Can do. The shithole asshole game is so against you, like YouTube and his comment session. Once you not with the mouse on YouTube, you can't write a com. Mission complete. Okay. We've made a new discovery. discovery. We have met another society. We've reached a milestone. Okay. Mission complete. Check. There are survivors at the gate. We've made a new discovery. A ragged bunch shuffles slowly towards the gate. All done. New vehicle found. Of course. discovery. We've made a new discovery. Mission complete. Okay. Mission complete. My pleasure. Mission complete. Moving. All done. Okay. What's up? Sure thing. All done. Sounds good. Yes? Check. What's up? We've made a new discovery. One of the colonists has been acting off lately. We've made a new discovery. We have bandits at the gate. An unusually aggressive group of bandits marches towards the gate. Their chants are filled with bloodlust, can be heard from a good distance away. Mission complete. Right away. All cleaned up. Okay. Mission complete. Sounds good. How may I help? Okay. Mission complete. job done. Going. All done. Okay. Job done. Not going to happen. We've made a new discovery. There are survivors at the gate. Your command? What's up? What's up? A ragged bunch shuffles slowly towards the gate. All done. Roger. All cleaned up. Going in. Yes? Sorry, can't do that. We've made a new discovery. A colonist has been acting up lately. He's been getting more and more apathetic. And he's lost a lot of weight. Attacking. Mission complete. Showtime. Mission complete. My pleasure. Mission complete. Okay. We've made a new discovery. A massive horned beast has been seen stalking near the gate. We've made a new discovery. Something unusual has been found in the forest surrounding the colony. Huh? Yep. Ready. Mission complete. Going. All right. Engaging hostile. Uh-huh. Attacking target. Yes. Attacking. We won the battle. Locked and loaded. Reporting in. Locked and loaded. Yep. Engaging hostile. All done. Can do. Shoot. Engaging hostile. Not going to happen. Can't do that. Can't complete the order. Not going to happen. All right. Going in. We've made a new discovery. We won the battle. Colonist died. We won the battle. Consider it done. How may I help? Of course. How may I help you? All right. Reporting in. New vehicle found. survivors at the gate. A ragged bunch shuffles slowly toward. Colonist done. Colonist done. Colonist done. Colonist done. Mission complete. Okay. Mission complete. I know you. All done. Pesky rats have taken a liking to the crops and could very well eat away a huge chunk of them. discovery. A van approaches the gate, squeaking and creaking under the heavy load inside. Mission complete. Job done. All done. We won the battle. Of course. Reporting in. What you need? Can do. Ready. Your command? Yep. Attacking target. Showtime. Mission complete. Going. cleaned up. Attacking. Your command. Locked and loaded. We've made a new discovery. A big van stands by the gate. The back has been opened, revealing an assortment of miscellaneous goods. Your command? Job done. All right. How may I help? Engaging hostile. Engaging hostile. Huh? Attacking target. All right. Yep. Seeing eccentrics in these parts is not uncommon. But even then, this group is unlike anything. What's up? We won the battle. Locked and loaded. I know you. Your orders? Just breathe. Going in. I know you. Yes. Going in. Showtime. Can't complete the order. Two colonists are arguing over a rusty metal box which lays on the ground between them. all cleaned up. Mission complete. Going. Your orders? Okay. Yes? Consider it done. We've made a new discovery. We have bandits at the gate. Doomsday cults are not unheard of in a world like this, but that doesn't make encountering them any more pleasant. We won the battle. We won the battle. Your command? On it. My pleasure. What's up? All right. Yep. Sure thing. Can do. Mission complete. Okay. There are survivors at the gate. ragged bunch shuffles slowly towards the gate. Uh-huh. Huh? Okay. Outpost is now complete. We've made a new discovery. Yep. Yes. A big, colorful van, so full of goods it's creaking under its own weight, has driven up to the gate. We've reached a milestone. Shoot. We've made a new discovery. Wow, now they can kill each others, dot dot, so all are so happy now, dot dot, omg, exclamation mark. Sorry, I get snitched my mind by this mess, smile. URL. Joe Biden, a leader, a bleeder and a seeker, dot dot, for words, dot dot, but a nice pedo, dot dot, guy actually. An Asian names, dot dot, oh man, he hate to speak them out, smile. I go explode on toilet, bypass, be right back. Yep. What do we have? How may I help? Showtime. Ready. Going in. Huh? Okay. Outpost is now complete. We've reached a milestone. of robed figures is approaching the colony. We've made a new discovery. Survivors at the gate. Yes? My pleasure. All right. What do we have here? Quest complete. Of course. We won the battle. Sounds good. Yes? Sounds good. Yes? What's up? Huh? You got it. Uh-huh. Okay. What's up? Yep. A heavily armored truck screeches to a halt by the gate. We won the battle. Your command? Going in. Your command? On it. Outpost is now complete. Reporting in. Locked and loaded. How may I help you? Engaging hostile. Yep. There's a new quest available. Usually a very positive colonist has recently been. Your orders. Engaging hostile. Your orders? Locked and loaded. Reporting in. Attacking. Yes? Engaging hostile. All right. What you need? discovery. We've made a new discovery. We've reached a milestone. We have bandits at the gate. A group of bandits have appeared at the gate, seemingly out of thin air. discovery. We won the battle. Attacking. Engaging hostile. What you need? Roger. Engaging hostile. What's up? My pleasure. Uh-huh. Okay. Yes? All cleaned up. Okay. Yep. Check. Ready. Okay. Yes. Aw shit, asshole fucked menu. That made this mess. My controller is already broken. 120. Yes. Found something. What's up? What do we have here? There are survivors at the gate. We won the battle. All done. Attacking target. Ready. Okay. Ready. Showtime. How may I help? My pleasure. See the stars. Feel the waves. See the stars. See the stars. How may I help? Yes? What do we have here? Not gonna work. Ready. Engaging hostile. What's up? Attacking target. Showtime. What's up? Attacking. Yes? Found something. Consider it done. Your command. Sorry, can't do that. A ragged bunch shuffles slowly towards the gate. What do we have here? Quest complete. Roger. Mission complete. what you need. Yeah. Sure thing. All right. Going. Yes. Can do. Mission complete. You got it. We've made a new discovery. of the more scientifically minded colonists has a problem. Having struggled with a particularly tough issue for what feels like an eternity, she wants See the stars. See the stars. colonist has an idea. He'd like to make an instrument, citing how music will surely lift the spirits around the colony. We've made a new discovery. A lot of "I want peace" MR Burns running around here, smile. Reporting in. Reporting in. Yes? Shoot. How may I help? Rumors have circulated that an old woman, gone eccentric from all the radioactive waste, lives in a nearby forest. She's now behind the gate. It was money. Colonist died. Colonist died. I wanna chabanir while I foo it up. Going in. Yes? Your command? Engaging hostile. Showtime. Your orders. Yes. What's up? Engaging hostile. All done. The battle. Your command? All right. you need. Right away. Ready. Your orders? I know you. Follow me. Okay. Just. Yep. Consider it done. Colonist died. Feel the waves. Colonist died. Colonist died. See the stars. Colonist died. Feel the waves. See the stars. See the stars. Colonist died. Colonist died. All right. What's up? Yes? Reporting in. Ready. Can do. All right. Can't complete order. All right. Okay. We've made a new discovery. quest a bit. Bandits tend to hog resource loot. There are survivors at the gate. A ragged bunch shuffles slowly towards the gate. We've made a new discovery. lone van rattles toward the gate, filled to the brim with various goods. Mission complete. Right away. All cleaned up. Moving. All done. Yes? Mission complete. discovery. How may I help you? Your command. Yes? Yep. Okay. What's up? You got it. How may I help? Check. What's up? Yes. Yep. Aborting mission. Engaging hostile. Attacking. What's up? Showtime. Your orders? Attacking. Yep. Engaging hostile. We've reached a milestone. There are survivors at the gate. A ragged bunch shuffles slowly towards the gate. We won the battle. Okay. How may I help? Sure thing. What you need? Yep. Not gonna work. Yep. Engaging hostile. Yes. Locked and loaded. Your orders? We have bandits at the gate. An unusually aggressive group of bandits marches towards the gate. Their chants are filled with bloodlust and can be heard from a good distance away. There's a problem with one of the extractors. It's completely halted, occasionally screeching and twitching. Colonist died. We won the battle. Yep. Locked and loaded. Yes. Showtime. Yes. Engaging hostile. What you need? Showtime. What's up? Can't do that. See the stars. Colonist died. Colonist died. I press 1000 times on cancel or action button. Nothing. You need to wait a minute and then press the buttons. This game sucks. Ready. All right. All done. Going. Colonist died. Colonist died. We won the battle. How may I help? Ugh, my toilet got it. Bread should included explosives. We won the battle. Quest complete. Sorry, can't do that. Your command? Thanks for wan this marathon. It's my last livestream day anyway, Sunday, 'cause work peaks into much the last days. Bye.